AMTL realiza semináriu nasionál ba profisionál saúde sira, hodi hatene kle'an kona-ba konteúdu lei rejime karreira, rejime espesiál ne'ebé durante ne'e sai polémika ba públiku. Asosiasaun Médiku Timor-Leste realiza semináriu nasionál kona-ba implementasaun rejime karreira profisionál saúde sira iha kontestu Estadu Direitu Demokrátiku, oinsá profisionál saúde sira atu hatene kle'an kona-ba konteúdu lei rejime karreira, rejime espesiál no implementasaun regulamentu no lei sira ne'ebé durante ne'e sai polémika ba públiku, nune'e ba oin bele hadi'a di'ak liután. Tuir Prezidente Asosiasaun Médiku Timor-Leste, Rui Maria de Araújo, semináriu ne'e importante, nune'e profisionál saúde sira bele komprende didi'ak kona-ba konteúdu ho estensaun lei nian. Iha dekretu-lei ida kona-ba exercício das profissões de saúde. Ne'e la hanesan ho ida karreiras ne'e. Ne'e ida be fó lisensa. Por ezemplu, ha'u hotu husi Fakuldade de Medisina, antes ha'u bele fó konsulta ba ita-boot, ha'u tenke iha lisensa ne'e. Ne'e dekretu-lei ne'e mak regula. Iha dekretu-lei ne'e la hatete dehan ema ne'ebé iha lisensa ne'e, ne'e labele servisu privadu, la hatete buat ida. Iha tan fali dekretu-lei seluk ida bolu dehan unidades privadas de saúde. Ne'e dekretu-lei unidades privadas de saúde ne'e, ne'e regula oinsá atu harii klínika, oinsá atu harii ospitál, oinsá atu harii maternidade. Iha dekretu-lei ne'e mós la hatete dehan klínikas privadas sira labele kontrata médiku ne'ebé funsionáriu públiku, iha ne'ebá la temi buat ida. Só dekretu-lei ida-ne'e mak hatete dehan funsionáriu públiku labele servisu iha. Maibé ninia interpretasaun ne'e la hanesan. Hanesan ha'u ko'alia iha televizaun, interpretasaun ida ne'ebé jurista sira ne'ebé uluk servisu halo ne'e, ne'e hatete dehan konseitu xave ne'e mak bolu dehan acumulação de funções e incompatibilidade. Akumulasaun de funsaun ne'e signifika, termu ida, liafuan ida akumula ne'e signifika ita halo buat ida iha oras ne'ebé hanesan. Ne'e mak dehan akumula. Entaun, jurista sira balu nia interpretasaun ne'e hatete dehan, wainhira médiku ida servisu iha privadu, la'ós oras de servisu Estadu ninian, ne'e la'ós akumulasaun. Entaun, númeru 2 husi artigu ida 31 ne'e hatete dehan, la bandu. Nia só bandu wainhira iha akumulasaun. Mas ne'e interpretasaun. Entaun, ida-ne'e hamosu polémika, ministra rasik hatete dehan lei é lei, tem que cumprir. Entaun, ami-nia resposta mak ne'e, ninguém diz que não, a lei tem que ser cumprida, mas o exemplo tem que vir do ministério, porque o membro do governo que tutela o ministério, ao tomar posse, também jurou dizer cumprir e fazer cumprir a lei. Portanto, kumpre uluk lai, depois mak halo ema seluk kumpre. Agora, se ministra hakarak kumpre lei, entaun responde uluk lai ami-nia karta, karta ami haruka ba ne'e, liu ona 15 dias. Lei hatete dehan karta sira-ne'e, dentro de 15 dias tem que responder. Se ministra la responde, signifika ministra mós la kumpre lei. Entaun, ida-ne'e mensajen importante ida ke ami hakarak hato'o, la'ós atu kontesta, la'ós atu hatete aat ema ida, maibé se ita hakarak ema seluk atu kumpre lei, entaun ita mós tenke kumpre lei. Dadus ha'u la iha, maibé maioria klínika husu ba médiku sira ne'ebé funsionáriu públiku atu para lai. Só klínika ICC, mak ita-boot sira hatene, ninia prezidente Konsellu Administrasaun, señór Rui Castro, sira marka pozisaun, sira hatete dehan ami-nian la'o nafatin. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária hateten, nu'udar governante tenke rona preokupasaun no dezafiu husi profisionál saúde sira, tuir sira-nia esperiénsia ne'ebé iha, atu nune'e hamutuk bele hadi'a setór saúde iha Timor-Leste. Ha'u-nia Konstituisaun rasik mós dehan katak labele dupla servisu. Liuhusi dalan hanesan, dalan rua servisu para simu osan husi Estadu nian. Maibé, Konstituisaun mós la bandu, kuandu iha ona oras ne'ebé maka liur servisu nian, ema hotu livre hanesan sidadaun. Ne'ebé regras ne'e retoma ba kontratu. Kontratu ne'ebé ke iha ne'ebá, ema tenke kumpre ida-ne'e. Maibé tanba ne'e rejime espesiál, tan ne'e mak presiza diskusaun. Presiza diskusaun didi'ak para atu haree sasán ne'e. Antes ne'e, iha loron 29 fulan Outubru, Ministériu Saúde hasai karta sirkulár ida hodi bandu no hapara médiku sira atu halo prátika iha klínika privada sira hahú iha fulan Dezembru ne'e. Sirkulár ne'e hetan reasaun maka'as husi médiku sira iha Asosiasaun Médiku Timor-Leste, tanba konsidera limita sira-nia servisu iha oras livre. Tito Silva, Azina Lola, GMN.